Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Nyan fu namku den difrenti Sranan nyan di u abi ini wi kondre e meki Srananman tron wan. A fasi fa wi e drai un kukru dya na ini Sranan, sa mu sorgu taki un tan hori en hei, ma owktu a sa mu leri wi fu abi warderi gi san u abi. Dati ede meki a ministeria fu Skoro Afersi, Sabidensi nanga Kulturu hori a fosten kukru fesa nanga nen A wroko anu fu a ministeria Kulturu. Na dri dei langa a Sranan kukru fesa hori, èn a bigin freida di psa de. Granlanti puru fo primisi na kasino anu ini a yari 2021 go miti 2022. Disi ben de bika den ben kisi a rai fu a orga di e luku ala prei na Sranan pe moni de fu wini. 1 september di psa de, dan ministri Kenneth Amoksi taki ini bigioso fu kondre di bere ondrosuku o kon fu sabi san na a fanowdu te wi e taki kasino tori ini den difrenti distrikti ini Sranan. Fu poti yu futu abra a drompu fu wan kasino taki yu e go du dati du, 21 yari yu mus abi. A bigi grontapu orga di e luku reti fu pikin UNICEF langa 1000 skorotasi gi a ministeria fu Skoro Afersi, Sabidensi nanga Kulturu. Den tasi disi nanga omeni skoro sani ini sa go na den pikin di e tan ini den presi di ini den ten di donow baka watra tan teri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.